Sangrongsalao pun khoknani thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroktham sikok, patimung Lefunga Nobo Chandra Thakur Parani koktwma. Paithago khoroktham sikokrokno police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, sal kwthang kwthang khungsa malkhung bai khe phaiwi biscuit charwwi pun khoknani naiwi tongmani. Abo hai jorao no amchaini lukurok nugwi kasumani borokno hwnwi patimungno twiwi logi logino koktwma rohorjakha thanao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha Lefunga thanani police. Aboni yagulo khungsa malkhung a khoroktham sikokno thanao twlangwi thangkha Lefunga thanani police. ঘটনা হে, তারা গাড়ি থেকে আইয়া এখানে সামনে বিস্কিট দিয়া, বিস্কিট খাওয়াইতেছে ছাগলরে। ছাগল বিস্কিট খাওয়ার পরে তারারে এই ছাগলটারে দিতে আসলে এরকম টাইমে একজন দেখছে, দেখে কইতাছে তারা তাড়াতাড়ি আটকাও গিয়া। তারপরে? তারপরে এদিকে কামারঘাট থেকে আইতে একটা ইটের গাড়ি সামনে, এই না পাইলে তারা, আপনার তারার বাড়ি পাইলাম না। এমনি ছাগলে বিস্কিট সিস্কিট খাওয়াইতেছে, হ্যাঁ, হ্যাঁ, বিস্কিট, বিস্কিট খাওয়াইতেছে। তারপরে আপনারা সঙ্গে সঙ্গে কি পুলিশে ধরে দিয়েছেন নাকি? ও, সঙ্গে সঙ্গে। কতজন আসলো? হ্যাঁ? কতজন আসলো? তারা তিনজন। তিনজন। এই জায়গাটার নাম? নবচন্দ্র ঠাকুরপাড়া। নবচন্দ্র। কোন PS? Lefunga PS. Lefunga PS. Abo hai kheno sal kwthang kwthang sikok akarmani patimungno twiwi Lefunga Nobo Chandra Thakur Parani bororokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.